Nyob zoo rua ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tug. Hmo no kuv xab ham npaj tau ob peb lo lus yuav coj los tham pub rua peb sawv daws tau noog nyob ua ke rua saum huab saum cua no. Yog nej leej twg tau pom kuv qhov video no, xob tau maj swb mus ho los nrog kuv noog ib nyuag pliag seb kuv yuav tham tau zoo li cas. Kuv yuav tham xws li nram qab no. Kuv yuav tham txog peb Hmoob lub neej nrhiav noj nrhiav haus nyob rua huv ntiaj teb no. Yuav tham txog peb tej nplej tej pob kws tag, kuv mam rov qab tham txog rua ntawm peb tug kheej. Thov caw mej sawv daws los nrog kuv noog ua ke. Ib tsoom phooj ywg, peb Hmoob ces peb ua neej nyob rua ntiaj teb no, peb Hmoob ces nws tsuas yog noj cov nplej thiab cov pob kws, mus khwv mus cog cov nplej thiab cov pob kws coj los noj xwb. Feem coob nws yeej yog cog cov nplej thiab cov pob kws coj los noj xwb. Muaj ib txhia ces nws kuj siv nyiaj txiag, siv nyiaj siv txiaj noj nyiaj txiag xim li mab xim li suav, tab sis cov coob dua ces yog cov kws tseem cog nplej cog pob kws coj los noj xwb. Kuv lo lus no yog yuav hais tias tseg nplej laus tiv nplej tshiab los no na. Yog koj twb muab koj cov nplej laus noj tag lawm ces koj cov nplej tshiab los ces koj cia li rho coj los noj lawm xwb ces nws yuav ua rua koj nrhiav noj nyuaj zog. Peb yuav tsum cia cov nplej laus noj txog li ob txog peb lub hlis mas peb mam rho cov nplej tshiab los noj mas thiaj li txaus noj. Yog tias cov nplej tshiab los txog ntua es koj tseem cia li noj kiag lawm ces nws yuav ua rua koj nrhiav koj khwv tsis tshua thov txaus noj. Yuav tsum nco ntsoov tseg coj los tiv na tsoom phooj ywg. Tsis hais dab tsi, txawm tias nplej pob kws los nws yeej yog ib yam nkaus, thiab txawm tias nyiaj txiag los nws yeej yog ib yam nkaus. Koj tsis tseg ib qhov coj los tiv es koj muab yoom tag tag noj tag tag ces thaum koj rov qab nrhiav los ntxiv ces nws yuav nrhiav nyuaj zog. Tos kuv hais li no los kuv twb tsum muaj tsum txaus kuv thiaj los hais tham pub rua peb sawv daws tau noog ua ke. Qhov kuv hais yog los sawv daws yuav, tsis yog los sawv daws muab pov tseg xwb. Kuv lam muab tham ua tab ua tauv pes dog pes dig li no coj los tso saum huab saum cua no los thov nej xob xav li cas rua kuv. Kuv tsuas tham me me li no xwb. Ntawm no kuv yog Xab xeem Ham nyob rua lub nroog Lais Tsau. Yog tias koj nyiam cov video zoo zoo li no, ho pab share los yog pab chia sẻ mus rua tus neeg uas koj hlub tau nrog noog ua ke, thiab ho pab mus nias đăng ký los yog nias follow rua kuv, txhawb dej siab rua kuv kom kuv thiaj muaj lub dag lub zog rov qab los tham tau rua nej txhua leej txhua tug tau noog ntxiv. Nyob zoo nej txhua leej txhua tug.